Йӗплӗ пралук леш енчен тухнисене кулленхи пурнӑҫа кӗртме ансат мар. Ӗҫ вырӑнне тупма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе сиплевпе юсав ҫурчӗсенче вӗсене тӗрлӗ профессине вӗрентеҫҫӗ. Айӑпланӑ ҫынсене ирӗкре тӗрӗс ҫул ҫине тӑма ку паллах пулӑшмалла. Ҫӗрпӳри ҫиччӗмӗш сиплевпе юсав учрежденийӗ 854 ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта хӗрарӑмсем анчах. Вӗсем пурте саккун урлӑ каҫнӑ. Мана 2022 ҫулне лартрӗҫ хамӑн йӑнӑшсемшӗн. Статья 158-мӗш, часть 3-мӗш. Вӑл кража, карточка енчен. Срокӗ ӗнтӗ 2 ҫул та 10 уйӑх. Тепӗр ҫулне тухатӑп раштав уйӑхӗнче. Вера кунта вӑхӑта сая ярса лармасть. Вӑл ҫӗвӗ цехӗнче тӑрӑшать. Ӗҫ килӗшнине палӑртать 26 ҫулхи пике. Конкурссенче хастар хутшӑнать хӗр. Сӑвӑ калама, юрӑ шӑрантарма кӑмӑллать Вера. Кунтан тухсассӑн малтан ман ӗҫ, ӗҫ тупмалла. Круг общенине ылмаштармалла. Кунта тек килмелле мар. Ман мама инвалидка третий. Но все равно ж вӑл папа начар. А так вӗсемшӗн тӑрӑшмалла, хамшӑн. Хамшӑн тӑрӑшмасӑр никам та тумасть. Сиплевпе юсав учрежденинче айӑпланӑ ҫынсене ӗҫпе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратаҫҫӗ, ирхи тухсан ҫирӗпрех пулма хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакӑнта производственный фабрика пирӗн пур. Ҫавӑнта фабрикӑра ӗҫленӗ вӑхӑтра хӑвна лайӑх енчен кӑна кӑтартмалла. Тата калатпӑр ӗнтӗ, поощренисем пулмалла, айӑпа кӗмелле мар. Кунта хӗрарӑмсем килти условисенче тесе, тесе калама пултарать. Вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ, психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Социаллӑ услугӑсем кунта вӗсем илме пултараҫҫӗ. Учрежденинче культурӑпа та ҫывӑхрах паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тӑрӑшнипе кунта юсанакансем Маяковский «Чӗре ҫунать» спектакль курчӗҫ. Мир, огромив мощью голоса, иду красивый, 22-летний. Учрежденинче мӗнле аван пулсан та килте тата лайӑхрах. Ҫакна пурте ӑнланаҫҫӗ. Ирӗке тухсан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫласса, кунта нихӑҫан та урӑх килмессе шанаҫҫӗ кунта пурӑнакансем.